Sige tip, apoy tip, Simon. Ikaw ba po yan? Anak. Nangita na ginahan. Kado ba? Ako lang po. Dictionary. Agar ko. Lemon, kaya mag-abot mo. Bro, di pwede pagalahan dictionary yung mga buro. Sige, step. Let's pray. Our Heavenly Father, Lord, thank you for bringing us here today, Lord, to celebrate Simon's birthday, Lord. May you give him blessings, Lord, and our future, Lord. Thank you for giving us the blessings, and thank you for giving us everything you have done to us, and the blessings, Lord. So I pray, Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, Simon. Happy birthday, Simon. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Loloy. Cellphone mo mahulog. Ulin, dali na. Birthday mo po. Wala. Ay. Ako, timura ko ha kay. Pimahaw mo lang. Uy, katingin ni Brad. Ito. Pabila wala ko si Ante ya. Kuyog, apa kuyog ang tanan ko. Ate ka na mo kuyog ni mo kay. Sakit mo nga. Kiran man. Tingnan ko. Kinay kay the four wheels. Alam na. Mulan. Alam na this. May puson ka sa dito sa puso sa butan. Pero kung ito ito, ako nang tagad. Happy birthday, Simon. Oy, pila na ikuan mo? Edad? 14? Oh. Mahuda ni mo tay si kuan Simon og pila ka bulan. 14 di ay. Ikaw Kulin? Ha? Pila edad mo ron? 13. Sino magulang yung duha? Ha? 13 naman ko. Ah, magulang ni Simon di ay? Ipopong mo 15. Picturean. Delicious pasaw. Aw, mira dah bro. Sorry? Kung sa nilang kay kung yaw-yaw rin yung gusto,